Xov xwm tshiab uas kub tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no yog ib zaj xov xwm kuv yuav los tham piav rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws tau paub. Zaj xov xwm no nyuam qhuav tshwm sim rau hmo tim 18 lub 6 hli ntuj xyoo 2025 nyob rau ntawm lub zos Huab Yuam, อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน. Yog ib qho xwm txheej uas tu siab kawg nkaus li uas ntej no kuj thov แสดงความเสียใจ rau tsev neeg uas tau tshwm sim kev puas tsuaj zaum no thiab. Qhov xov xwm no no ces yog tshwm sim los ntawm ob kwv tij yom, tus kwv tau xuas phom tua tus tij tau tag sim neej nyob rau ntawm lub zos Huab Yuam lawm. Ces lub sij hawm thaum ib tag hmo dua me ntsis ntawd no ces lawv cov tub ceev xwm kuj tau txais ib tsab xov xwm hais tias muaj ib tug neeg tau raug tua nyob rau ntawm lub zos Huab Yuam. Ces thaum cov tub ceev xwm lawv hnov li ntawd lawv thiaj li tau tuaj soj ntsuam raws qab. Ces lawv thiaj li tau tuaj pom hais tias muaj ob tug txiv neej lossis ib tug no ces pw khwb rwg rau ntawm qhov chaw uas lub tsev บ้านเลขที่ 277 หมู่ 6 บ้านห้วยหยวก ตำบลแม่คะนิง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน. Tus uas pw khwb rwg ntawd no ces tus ntawd yog tus tij, nws muaj hnub nyoog yog 31 xyoos, lub npe hu ua Tsim xeem Xyooj. Ho tus tua ntawd no ces lub npe hu ua Nuj xeem Xyooj, muaj hnub nyoog yog 30 xyoo, nws yog tus kwv. Ob tug no yog niam thiab txiv ib plab yug kiag ntag yom. Ces qhov xwm txheej tau tshwm sim zaum no no ces lub sij hawm tau tshwm sim tej xwm txheej no nkawd niam thiab txiv kuj tsis nyob hauv tsev lawm, kuj tshuav cov me nyuam xwb. Ces lub hauv paus teeb meem no ces yog los ntawm tus kwv kuj mus noj nkas liab los me ntsis ces tau los ces tus tij thiab tus kwv kuj tau muaj cov lus sib cav sib ceg ces tus kwv kuj thiaj li muab phom tua tus tij tau tag sim neej lawm. Ces thaum tub ceev xwm tuaj li no ces tus kwv kuj tsis khiav thiab, tus kwv kuj nyob ntawd พร้อม thiaj yuav moj tua thiab. Ces tub ceev xwm lawv soj ntsuam tag ces lawv thiaj li muab tus tij laug lub cev coj mus ชันสูตร lossis soj coj mus kuaj ntxiv mus lawm. Ho tus kwv no ces lawv ceeb ข้อกล่าวหา yog ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา lossis koj npaj siab tua lwm tus no na yom. Ces yog ib lub txim hnyav kawg nkaus li, ces kuj yuav raug ดำเนินคดีตามกฎหมาย ntxiv mus tom ntej thiab. Tam sim no tus tij laug lub cev no ces kuj coj los ua dab ua qhuas raws kev raws cai lawm yom. Kuj faj rau peb cov niam cov txiv sawv daws thiab yom. Tej riam phom ntawd no ces tam sim no peb cov kwv tij neej tsa Hmoob kuj yog ib co uas tawm cov xwm txheej uas kev sib tua zoo li no tsis hais los ntawm riam phom kuj ntau kawg nkaus li. Kuj faj rau peb cov niam cov txiv sawv daws thiab khaws tej riam tej phom cia kom zoo yom. Tej no nws tsis yog tej yam khoom zoo ua si uas koj yuav muab tso ntawm tej, tsam tej lub sij hawm uas nws npau taws ces ceev tuaj ces nws ควบคุม tsis tau tus kheej, yuav muaj tej yam xwm txheej uas xav tsis txog li no tshwm sim thiab. Es kuv Nkauj Ib Lauj hnub no peb mloog xov xwm li no xwb, ua tsaug ntau.